Oh, it is kâld. Ik nim jim efkes mei nei de achterside fan it gemaal. It wurdt ek alris de oanstreamkant, de oansûchkant neamd. Ik rin even troch. We sjogge hjir nei de Fryske boezem. Ja, wat we derfan sjen kinne mei de mist. Mar dit is it stroomkanaal nei it gemaal ta. En as it needsaaklik is en we sette it gemaal oan, dan komt it wetter hjir oan hinne. En dan streamt it mei sa dizze koker yn. No, hoe grut is sa'n koker? Ik bin sels 2 meter. Ja, dat, ja, sa grut dus. Hè? Dus ik kin der rjocht op yn stean oan de binnenkant. Mar dy fisk dy moat hjir trochhinne. It gemaal by Starum is ien fan de wichtichste fan Fryslân. It moat dus in protte wurk fersette. Om't de pompen sa grut binne, wie it wetterskip bang dat se skea oanbringe soenen oan de fisk dy't der noch trochhinne swimme wol. We stean hjir om ja, toch iets te fertellen fan de fiskúttrek en de fiskmigraasje fan it Iselmar nei de Fryske boezem ta en ek fan de Fryske boezem nei it Iselmar ta. Dit gemaal en de slûs yn Jonken dy lizze fansels yn de Iselmardyk. En dat is foar fisk in grutte barriêre. No, dêr wolle we no oars mei omgean. It ferhaal fan de fiskmigraasje yn Fryslân begjint yn Hollân by fiskerman Wilkin den Boer. Hy wurket mei oan in ûndersyk nei de problemen dy't fisk ha ûnder wetter. Ik ben vannacht onderzoek wezen doen bij een gemaal om te kijken hoe visvriendelijk het is. En ja, deze was niet visvriendelijk. En dan zie je dit soort dingen. Vissen die gewoon bij het gemaal in tweeën gesneden zijn door de pomp. Ja, hier word ik heel triest van. Zo'n waterschap moet natuurlijk, en daar is dat onderzoek ook voor, heel erg concluderen van joh, daar moeten we snel wat aan doen, want dit kan niet langer zo, zeker in de huidige maatschappij niet. Dit kear sjogge se nei de skea dy't oanrjochte wurdt troch de gemalen. Hier zien we een vis waarvan het hoofd afgehakt is. Vissen willen graag migreren en dat is een bepaalde route die ze afleggen. En op de route komen ze een aantal barrières tegen. En dat kunnen waterkrachtcentrales zijn en stuwen of gemalen. En ja, die barrières die zitten hun migratiedrang in de weg. En ja, daarom is dat een probleem. De ûndersikers ha it rigoereus oanpakt. Wat we gedaan hebben is aan de voorkant kijken hoeveel vissen er eigenlijk bij het gemaal komen. En aan de achterkant kijken hoeveel vissen er doorheen gaan. En wat de staat is van de vissen die er doorheen komt. Een blankvoorntje van 13. En nog een blankvoorntje. Enerzijds kunnen we gelukkig concluderen dat we heel veel gemalen niet hoeven aan te passen of te vervangen. Want die schade valt gelukkig mee. Maar wat we ook heel duidelijk kunnen doen met de resultaten is dat je kunt focussen op, zeg maar, de probleemgevallen. En dan hebben we nog een paling. Ik schat deze op 55 centimeter. Meestal zijn het zo'n 10 meetdagen, maar we hebben het echt over honderdduizenden vissen. Als we kijken naar het onderzoek, dan hebben we, ik meen, een kleine 300.000 vissen gevangen, die dus allemaal door de handen van de onderzoekers zijn gegaan. Vismigratie is de trek van vissen van bijvoorbeeld zoet naar zoutwater of van de ene, van een meer of een plas naar een rivier of naar een beek of weer terug. En dat doen vissen vaak omdat ze op een andere plek leven dan dat ze bijvoorbeeld paaien. De meest bekende voorbeelden en ook de meest extreme voorbeelden zijn natuurlijk de zalm en de paling. Hè. De paling die de halve wereld over komt zwemmen als klein glasaaltje en uiteindelijk als grote volwassen aal weer het hele eind terug moet zwemmen naar Mexico. En de zalm die ook iedere, als hij jong is, ergens in een riviertje of een beekje wordt geboren en dan helemaal naar zee zwemt uiteindelijk, daar weer een tijdje zit en uiteindelijk weer terugkomt om weer eitjes af te zetten in een rivier. En zo heb je allerlei andere vissen die dat ook doen. Bijvoorbeeld het stekelbaarsje, zo'n heel lullig klein visje, dat trekt ook. We ha dus monitord en de fisk opfongen die út it gemaal kommen is, troch de pomp hinne. En ja, dêrtroch wurdt it wetter wol ferpleatst en de fisk dy't yn it wetter swimt, dy moat wol mei. Mar ja, wa wit Hoefolle fisk dat is en oft dy fisk dat wol oerlibje. No, wat blykt, dat wie wol in hiel moai resultaat. 95 of 98% fan de fisk dy komt libbend troch it gemaal hinne. Yn Fryslân libje fisken, dat wit elkenien. Mar wêr en hokker krekt? Dat is foar in protte minsken noch ûnbekend. De frijwilligers fan de Fiskatlas wolle it witte. Se sykje hiel Fryslân ôf, op syk nei, ja, nei alle fisk eins. Dit is in kolblei, mei sintimeter 3 tot 5 kategory. En dus gewoon nog een hele jonge vis. Voor nog een klein modderkruipertje. Maar die is zo klein. Ja. Echt een heel mooi ja, panterpatroontje heeft deze. We wilden toch de driedoornige stekelbaars. Dat is nou een soort die inderdaad vanuit zee landinwaarts trekt rond deze tijd. Nou ja, dat betekent in principe dat er een verbinding mogelijk is vanuit zee om hier te komen. Zullen we allemaal gaan tellen? Oké. Okay. 16, 3 door, 3, 5, 3 voor 0, 2. Wij gaan nu alle gevangen soorten gaan we per lengtecategorie gaan wij noteren. En vervolgens gooien we de vis weer terug. De gegevens voeren wij in een database systeem, waardoor de natuurorganisaties, maar ook gemeentes en dergelijke kunnen zien wat voor vissoorten hier gevonden zijn. En wij kunnen het voor de bescherming van de soorten gebruiken. Dat de pompen sa grut wiene, wie dus al in gelok foar de fisken. Mar út it ûndersyk blykt noch wat bysûnders. Nou, ik ben wel benieuwd. Hoe gaat het met de vismigratie? Ja, hartstikke best. Ja? Ja. Ja. Ja, het mooiste fan it ûndersyk wie dus dat it gemaal visfreundlik wie. Mar it brocht ek yn byld hoefolle fisk der no troch dat gemaal swommen is. En hoefolle fisk der troch de slûs swommen is. En no, dat wie yn dat gefal dat it gemaal yn bedriuw wie en we ek de slûzen iepen hiene foar de fisktrek. 60% fan de fisk is troch it gemaal gien, mar 40% troch de slûs. Dat was in ferrassing. En dat wie wol in hiele grutte ferrassing eigentlik. Want ja, we hiene it eigentlik ferwachte dat alle fisk dan wol mei de stroom mei troch it gemaal swimme soe. Dy ûnferwachtse útkomst hat de wittenskippers oan it tinken set. Hoe kinne we safolle mooglik fisk wer op wei helpe mei tûk boereferstân? Hoofdzakelijk is dit al een gaanwurk. Nou, dêr binne se al wat fierder. Dit is foar de skipfeart makke dat it de kolk folrinne kin. En as it dan wer op it nije nivo is, dan wurdt er ek wer sluten. Mar no hawwe we dus útfûn fan hey, dit gat dat wurket ek hiel bêst foar de fiskmigraasje. En dan litte we jûns dit lúk gewoan eventsjes op in kier iepenstean. Mear as dit is net nedich. En de fisk dy't yn dy kolk sit, dy kin hjir hiel maklik trochhinne swimme. Mar mear is it eins net. By Roptasyl, ien fan de moaiste plakken fan Fryslân, hat gemaalbehearder Klaas Kuken de tiden bot feroarjen sjoen. Doe't er as jongkeardel by Ropta begûn, wie it noch in âlderwetske slûs. Wat we hjir sjogge is de âlde slûs dy't hjir foar it gemaal stie. Dat wie in âlde spuislûs en dy is boud yn 1884 en is, hat funksjonearre tot yn de ein sechstiger jierren. De fisk koe der altyd yn komme, want dat wiene mei kleppen en mei it kenterjen fan tij, dan wie de stroomsnelheid dusdanich gering, se koene der altyd tsjinyn swimme. En dat is no gebeurd, want mei dit gemaal lukt dat net. Want dan hawwe je achter de dyk nochris de bûtenskuven en dêrachter komme noch ris in kear de needskuven. Dat je kinne wol begripe, der komt noait in fiskje of in ieltsje troch. Dat lukt net. Fandêr dat wy dy fishevel ek boud ha. As in wiere strider rjochtet Klaas him jier op jier op syn nije taak, it tellen fan tûzenen glêsieltsjes en stikelbears. Hy wurdt hjirby holpen troch in spesjale útfining, In fiskhevel, in soart fan lift foar fisken dy't dwers troch de dyk rint. Hjir hast de see, hjir hast de dyk en hjir hast de dyksfeart fan de polder. Dêr pompe wy út de polder wei, út de dyksfeart, dat is relatyf swiet wetter, pompe wy sa oer de dyk yn de fangbak. En dy fisk dy't hjir sit bespeurt dy stroom en swimt dy fangbak yn. En dan om 'e twa oeren wurdt dy fangbak ôfsletten. Dan gean de skúfkes hjir ticht fan de inswemming iepen. De fakuümpomp ûnder de dyk begjint fakuüm te sugen. Dan hevele wy dy hele bak fisk mei wetter sa oer de dyk de dyksfeart yn. It is in prachtsysteem. Ja, en it wurket as in tierelier. Je ha der ek gjin drokte mei. Allinnich de monitoring, want it werkt fol automatysk. Kijk, onder de kant zitten, daar zitten heel veel beestjes die schuilen daar in die holletjes. En ik denk dat het nu nog te koud is, maar normaal zitten daar ook modderkruipers onder. Of bermpjes. En als er rivierkreeftjes zitten, dan zitten die ook altijd lekker onder de kant. Maar ja. Als je onder water gaat op een plek met wat helder water en waar ook waterplanten groeien en andere planten, dan kom je in een hele mysterieuze, stille wereld. Heel sprookjesachtig en vooral heel groen. En dan zwemmen er allemaal kleine baarsjes en voorntjes. En als je mazzel hebt, dan zie je daar een snoek in een hangen tussen de rietstengels. Maar heel veel kleine visjes vooral. Je ziet al die hele kleine beestjes hier zwemmen. Dat zijn allemaal hele kleine kreeftachtigen. En hier zie je dus ook weer van die grote rode muggenlarven. Hier zitten ook heel veel kleine watervlootjes in. Allemaal voer voor vis. En dat leeft tussen het riet, tussen de waterplanten. Dus als je geen waterplanten, geen riet hebt, dan heb je ook al die beestjes niet. En dan heb je dus ook geen voer voor vis. Dus dan is die vis hier helemaal heen getrokken en vervolgens kan hij niks te eten vinden. Dus je moet ook zorgen dat er voldoende plek is waar het eten kan leven, waar die visjes zo van houden. Hij zit vol. Ja. Jongen, jongen, jongen. Zit echt vol. Ja. Ja. De driedorige stekelbaars. Maar een berg. Goh. 30, 40 liter. En dat keer 350. Dat kan ik niet uitrekenen. Hoe is deze vangst? Ja, dat is een 30, 40 liter. Dat is voor met oostenwind. Dan vangen we het slechtst. En dat is niet geweldig. Hier zie je hem de triadorige stiekelbeestjes. Die maar die rode buik, dat is een mansje. En die is lietser dan een wiefkes. Dit is nou de glasaal. Deze hebben 6000 kilometer op de teller staan, vanuit de Sargassozee. Nu ze binnen zijn, duurt het nog 6 jaar voordat ze de minimale maat van 28 centimeter hebben. En dan tussen de 10 en de 15 jaar worden ze weer schier. En dan trekken ze weer naar de Sargassozee om te paaien en daar gaan ze dood. Het valt net altijd een ta om visken te redden. Bij gemaal Offerhaus, bij Jennewâld, is het tieren ingewikkeld. De pomp die gewoon bij de vis kapot miellet, wordt nou gebruikt om haar te redden. Een knappe kop die daarop kwam is. In dat wetter hier vlak voor het gemaal zit een heel soort vis. En die vis die is grut worden tijdens zijn limmen in de polder. Maar Mei name iel, dy wol de polder út, dy wol hielendal nei de Sargassosee ta. En oare fisk, ja, dy wol oerlibje, oerwinterje yn de Friese boezem. En dit is dus it ienige plak wêr de fisk de polder út kin. En dan komme se by dit gemaal. En dat is ja, in barriêre foar dy fisk. As it gemaal oangiet, dan komt de fisk mei it wetter mei dizze kant út en wurdt troch de pompen it gemaal ynsûgen. En ja, hoe wurket it? We ha dus by elke pomp in wachtkeamer foar de fisk. En no is de fraach, hoe komt dy fisk út dy wachtkeamer no by de Friese boezem? Dat gebeurt mei it wetter wat pomp ien oansûcht. Dat komt dan hjirûnder fan de romte fan pomp ien nei de romte fan pomp twa ta. En dan streamt it fia de ûnderste kelder de wachtkeamer yn en dy nimt dan de fisk mei. En de fisk en it wetter giet ûnder my sa troch it gemaal nei bûten ta. Hebbes. Sa. Oh, dikke kikker! Nee. Ja, dan vooral, dan komt ineens zo'n jongetje. Oké, als ik over die koffer val, dan heb ik een klap. De ene kant is heger dan de oare kant fan de feart. Dus dat kinne we wol hiel moai feroarje sa. By it VMBO Groen binne se oan de slach gien mei natoer. Foaral foar kikkerts en salamanders. Mar ek fisk mei meidwaan. Se dogge mei foar in priis foar it bêste ûntwerp foar in amfibienparadys. Se binne noch net klear, mar no al komt Roel de Jong fan it wetterskip om te sjen hoe't it derfoar stiet. Maar ze hebben hier dus eigenlijk alles wat ze nodig hebben, dat treffen ze hier aan. Ja. Ha. Zit er ook nog verschil in de diepte van het wetter? Ja, dit is hoogwater en dit is laag. Ik vind het hartstikke mooi. Iedereen die heeft echt hele leuke eigen ideeën bedacht. En er zitten heel veel ideeën bij waarvan ik denk van die kunnen we heel goed uitvoeren. Heb je nu een vis? Ja, ik heb een heleboel babyvisjes. Laat me zien wat er loopt. Kijk, allemaal babyvisjes. Dit gebied is een gebied waar eigenlijk drie dingen bij elkaar komen. Wij moeten hier veiligheid realiseren. Wij willen hier wat berging realiseren. En wij willen hier twee natuurgebieden met elkaar verbinden. En daarom is op dit gebied ook een grote R van reserveerd zet. Oh. Even de zuurstof meten. Vol jouw apparaat doen. Nou, dan gaan we nog meer. Mooi. Kijk, nog voort. Ja, ik kan ook voor. Dat is natuurlijk hartstikke leuk om te doen. Het is ook heel erg inspirerend. Om te zien dat bijen heel gauw enthousiast worden om met wetter aan de slag te gaan. En het is ook een heel geruststellend gevoel, want ik denk dat hier vast een aantal nieuwe wetterskippers uit voortkomt. Omdat it sa min mei de iel yn Nederlân giet, wurdt in grut ûndersyk dien. Op 17 plakken oan de Waadkust, fan Den Helder oant it uterste puntsje fan Grins, wurde stekproeven naam. Ien fan dy plakken yn Fryslân is it gemaal by Swarte Haan. Let yn de jûn komme de frijwilligers om te helpen. Kom hier wat mear, want dêr lyts dit hjir. We dogge it elke kear op deselde wize. 5 minuten en dan it net ophelje. Wat willen jullie vooral vangen? Nou, we hopen op veel glasaal. Hè, want daar gaat het dan in deze tijd toch om. Hè. De glasaal staat enorm onder druk. Hè. De aal, de paling, hè, de iel. Dat is belangrijk. Oh, nee, ik hoor de pieper al net. Ja. Dan maak ik de stok. Ja. Kijk, hier zijn ze al. Op mijn hand. Dit is de glasaal. Je telt ze zelf? Oké. Dit zijn driedorige stekelbaarsjes. En die worden hier nu gevangen. Omdat ze zelf niet door de dijk heen kunnen zwemmen. Hè? En ze zitten er wel. En ze willen nu naar het zoete water toe om zich daar voor te planten. Om daar te paaien en eitjes te leggen. En wij vangen ze nu. En eh, dit wordt straks overgezet naar de polder. Maar als er straks hier op deze plaats ook een vishevel eh, komt, dan helpen we de natuur een handje om toch eh, die vis naar de andere kant eh, ja, te leiden. Volle hier stel? Ik had er 65 en ik heb ook 5 glasaal erin gegooid. Dan hebben we 50. Yn it neijier begjint it wurk fan Klaas Kuken wer opnij. No wol de iel nei bûten om wer hielendal werom te swimmen nei de Sargassosee, tûzenen kilometers hjirwei. Der sit dus mar ien ding op en dat is minskenwurk. Nou, er zitten wel een paar in al. Wij zijn hier paling aan het vangen voor de sluis van Rob En eh, we werken in dit verband mee aan het Over de Dijk project. Waarbij de paling dus eigenlijk gered wordt voor het gemaal. En wat wij nu doen is de uittrekkende paling vangen en direct over de zeedijk zetten. Zodat ze op weg kunnen naar de Sargassozee. 10, 11, 12, 13 stuks. 13 stuks. Totaal gewicht 11 kilo. Eh, nou, ik ben hier zelf wel blij mee, want we hebben eigenlijk twee jaar met een visverbod gehad. Eh, waarbij hier niet op paling gevist mocht worden. En de paling dus die 2 jaar lang eigenlijk vermalen is door het gemaal. En eh, nou ja, dat was iets waar ik niet blij mee was, maar beheerder Klaas Kuiken ook niet. Wij tellen ze en een aantal kilo's. Nou, dat is een joekel. Dat is een mooi beestje, ja. Wat verdorie nou. Dat is Nou, maar. mooi. Hij een visverbod heeft, zoals ze had hebben, dat de, zoals men niet meer vissen mocht, dan vermaal ik de aal. Dus dat heeft ook geen zin. En nou, dat we ze over de dik zetten en ik controleer de beroepsvissers met het wat overzet wordt over de dik. Nou, dat is een hele goede zaak. Goeie reis. Ja. En een lange reis. Ja.